Uyu mutumba wa Buramata n'umutumba mvukako. Mpejeje kurangura igikorwa cyo gutora, kwitorera indongozi, abajenama ba komine yagutse ya Mpanda hamwe n'abashingamateka bo muri iyi ntara ya Bujumbura. Iki gikorwa rero duhejeje kurangura ni igikorwa c'iteka, ni igikorwa ciza. Kuva tuhashitse twagumye tubona abenegihugu bacitabira ku bwinshi, kandi n'ama bureaux de vote yose twayatembereye, tugenda turaba ingene biriko biragenda. Hose twasanze biriko biragenda neza. Mbere benshi basa n'abariko bararangiza. Ku bari bategekanijwe gutora, haracasigaye ama bureaux de vote makeyi asigaje abantu, mugabo batarenga nk'ijana. Mbere harimo n'abamaze, mbere basa n'abagomba kurangiza. Akamo twotera abo duhejeje kwitorera ni uko boba indongozi nziza, indongozi zizotwarira bose, indongozi zizoshira imbere ineza y'igihugu cacu n'ineza y'abenegihugu. Abataraja gutora nabo nobahamagarira ko boza gutora, kuko kwitorera indongozi zizokurongora ni iteka ku Murundi wese kandi ni igikorwa cy'igihugu. Rero ndabateye akamo ko ata n'umwe yokwirengagiza iki gikorwa, ko bose boza gutora ku masaha yategekanijwe, igikorwa kikagenda neza, maze tukitorera indongozi mu mutekano ntangere.